kita masih jauh ya teman-teman. Jadi kita akan menuju air terjun Temponan yang ada di Desa Gelangsa. Jadi lumayan jauh dan jalannya juga lumayan terjal. Juga ada sungai yang sumber dari Temponan. Jadi masih lurus. Sini ada kebun durian, tapi sekarang ini bukan musim durian guys, belum musim durian jadi nggak ada buahnya. Bolatan situ pas satunya pas satu. Jadi teman-teman kesemuanya, jalannya ini sangat curam ya. Lihat jadi air terjunnya itu tidak terlalu jauh dan tidak terlalu dekat sih, sekitaran 30 menitan lah kalau jalan pelan sampai gitu. Hah? Ya ada dia. Jadi di sini yang pernah ke air buka ini juga ada air yang jatuh dari mana ini sangat bagus sekali kalau dikelola sama pihak desa ini untuk tempat wisata kayak di Benang Kelambu atau Benang Stukel seperti itu, mirip-mirip seperti itu. Kita sampai, kita harus berhati-hati di sini guys ya. Jadi mungkin spot fotonya itu kita bisa di sana, tapi harus dirapikan lagi ya. Kemudian bisa juga spot fotonya di sini. Ini mau beli air nih, jadi terjun deh. Cuman karena musim kering teman-teman, ini ada bukan musim kering sih, maksudnya musim hujan tapi lagi nggak ada air di sini kan. Jadi lumayan atas ini. Ini bisa jadi spot foto juga kalau bisa dikelola sama pihak pemerintah desa. Wisata kita tuh ada loh, lumayan banyak sih wisata yang bisa kita jual. Ini perjuangan dari sang bolang, bocah belang. Kita menyeberangi sungai. Oh, serem banget. Pasang dulu. Kita naik sini. Nih. Yuk naik yuk. Jadi terjunnya di sana, bisa terlihat di sana. Nah, ini. Hah? Dia bau. Panas banget, yes. Aduh. Jadi kita tuh menelusuri jalanan yang sangat terjal ya teman-teman. Teman-teman bolang baca belang. Ayo, nanti sampai terjun ini aktivitas kita lanjut. Mau duduk santai, ngopi, terus bakar singkong, baru mandi terus pulang. Jadi ya coba ntar kita sampai guys ya. Dan kita udah sampai di pintu gerbangnya guys ya.
kita bisa lihat bersama. Iya, itu dong. Ini lepas nanti ada sih. Nah. Oke, ini curam banget ya guys ya. Kalau kita jatuh nih, kita nggak sadarkan diri selama-lamanya. Dan inilah air terjunnya guys, ya Allah. Kalau aslinya indah banget ya guys ya. Di kamera itu ya, ini juga kamera HP kentang. Masya Allah, kita udah sampai. Mau terjunnya guys. Tapi airnya nggak terlalu besar. Jalan yang tadi sangat. Ini juga ada air terjunnya cuman sedikit. Tapi kalau dibersihkan nih, dikelola nih bagus nih. Ini juga di sini ada aliran air. Bisa diminum airnya nih.